press start. Hola amigos de YouTube, bueno, en esta oportunidad les voy a traer lo que tanto me han pedido varios suscriptores, lo que es la prueba de sonido del parlante, el Pioneer copia y el Pioneer original, ¿sí? Como ven, he puesto un USB para que la calidad sea lo más aceptable posible y bueno, vamos a proceder a grabar. Bueno, antes les quiero mostrar los parlantes para que vean. Sí, aquí está el Pioneer Bamba, y este es el Pioneer original, ¿sí? El pentaxial original. Cuenta con estos ganchitos que bueno, yo le he acoplado para poder hacer la desconexión, ¿no? Y que escuchen individualmente el sonido. Vamos a hacer la prueba, voy a grabar. Primero voy a grabar el copia y después el original, ¿ok? Voy a poner la cámara por acá y le voy a dar también más volumen a la radio para que se pueda escuchar. Bueno, ahora vamos a proceder a grabar el original. Vamos a ponerlo. Lo mismo, vamos a grabar qué tal el sonido. Sexy ladies, Jamaican girl sexy. Yeah man, cock it up now, buff it up now, cock it up now, buff it up yo. Sean Paul Brown and Tony Gold, never know one time. Shuggy, I dirty Hey sexy lady, I like your flow. Your body's banging. Yeah yeah. Crawling up this a wallin'. My size ain't small, it's a tallin'. Got them glimpse, got your clothes will be falling. Bueno, ya han podido escuchar. Ahora vamos a poner los dos para que vean que el sonido es bastante aceptable. Listo amigos, bueno, esa ha sido la prueba de sonido de los parlantes Pioneer copia y Pioneer falso. Bueno, vamos a ver, creo que voy a tener que cortar ciertas partes porque el copyright va a saltar por la canción, ¿no?, que estoy poniendo. Bueno, y como recomendación amigos, también es que quiero decirles es que si van a escuchar, quieren escuchar cierta fidelidad o calidad del sonido que he grabado, esto lo estoy grabando con un Samsung S9 Plus, así es que va a copiar, se puede decir, la mayor cantidad de calidad, pero no va a ser obviamente 100%. En su celular no lo van a escuchar bien. Ya yo les recomiendo que simplemente agarren y lo escuchen en el, lo conecten por Bluetooth, ya sea a su equipo de sonido que tenga bajos o su subwoofer. Entonces de esa manera van a escuchar de repente la mayor cantidad de bajos, ¿no? Porque en su celular no lo van a escuchar.
Bueno amigos, eso ha sido todo. Espero que les guste. Suscríbanse, denle like, ya saben. Hasta la próxima.